Selamat datang kembali di KS Channel. Pada video kali ini, kita akan membahas rahasia kesehatan yang dapat membantu Anda menghadapi musim hujan, terutama saat batuk menjadi teman setia. Ingatlah pepatah lama, ingat batuk, ingat jahe. Jahe, dengan hangatnya, telah menjadi pilihan utama untuk mengusir dingin sejak zaman dahulu kala. Tetapi tahukah Anda bahwa jahe memiliki manfaat lebih dari sekadar meredakan rasa dingin? Mari kita simak lebih lanjut. 1. Mengatasi morning sickness dan mabuk perjalanan. Senyawa zingeron dalam jahe terbukti secara alami mengurangi mual, baik itu terkait dengan morning sickness atau sebagai penangkal mabuk perjalanan. Kita akan membahas cara yang tepat untuk memanfaatkannya. 2. Antioksidan super, ekstrak jahe dan gingerol. Penelitian selama 2 dekade terakhir telah membuktikan bahwa ekstrak jahe dan gingerol adalah gudangnya antioksidan. Mereka tidak hanya melawan radikal bebas tetapi juga meningkatkan kekebalan tubuh, menurunkan kolesterol, dan mendukung kesehatan jantung. Menakjubkan, bukan? 3. Ramuan herbal untuk batuk, campuran jahe, kencur, dan serai. Mari kita masuk ke dalam dapur dan bersiap-siap untuk membuat ramuan herbal yang efektif untuk mengatasi batuk. Kombinasi jahe, kencur, dan serai akan memberikan rasa hangat yang menyegarkan. Tapi tunggu, ada tambahan lainnya sesuai dengan jenis batuk yang Anda alami. 4. Pengobatan mandiri yang aman dan hemat. Kami juga akan berbagi tips tentang cara menggunakan bahan-bahan alami ini untuk pengobatan mandiri di rumah. Cara yang aman, efektif, dan tentu saja, hemat. Jadi, siapakah yang sudah siap mencoba ramuan herbal jahe ini? Jangan lupa untuk menyertakan habatus sauda, madu, pala, atau jeruk lemon sesuai dengan kebutuhan Anda. Sebelum kami tutup, pastikan untuk mengklik tombol subscribe, like, dan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan informasi kesehatan terbaru dari KS Channel. Yuk, kita kembali ke alam dan jaga kesehatan kita bersama-sama. Terima kasih telah bergabung, dan sampai jumpa di video berikutnya.